i Pasian hong nusia ngei lo hi. Amen. I omna tekah an buk ahi zongin ah, nasepna ahi zongin ah, mawtaw sung ahi zongin ah, tuni-in ah note tawh Pasian min phatkhawm dingin a thakin hong zawn nuam ing. Amen. Tuni-in ah eite hong cing hong kem ding Kha Siangtho sam ding hi hang. Amen. Tuni-in ah eite kisak theih pen, eite i khamuanna pen tua Kha Siangtho hi. Amen. Tuni-in ah i lungsim takpi tawh, tuni-in ah leitungah bangbang piang ta leh tuate nawlkhin phot in, Topa nangmah kong liansak uh hi ci phot ding hi hang. Amen. Amen. Topa nangmah a sang pen ah kong koih uh hi. Amen. Guah bang hong zusuk in, mei bangin hong kuan in ci ding hi hang. Amen. Amen. Tuni-in ah nang le na innkuan sungah nopna hong tung ding hi. Amen. Amen. Daihna hong tung ding hi. Amen. Amen. Tuni-in ah i vekin dingto dingin ah tua Kha Siangtho muak khawm ding hi hang. Amen. I lungsim kongkhakte khatvei hong ni. Tua Pasian tawh khatvei. Tuni-in ah Pasian tawh i kizop ding hun hong tung ta hi. Amen. Ni le khate nidang danin hong bang nawn lo hi-in ah, Pasian maipha i zon, Pasian maipha, Pasian i khephung ah i tun zawh semsem nading hi. Amen. Lungsim takpi tawh Pasian phatphiat ding hi hang. Amen. I kihihsakna, i kiliatsakna, i kihihtheihsaknate khatvei koih phot in ah i Pasian liansak ding hi hang. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho. Yeah. Nangmah kong kisam uh hi, nangmah kong kisam uh hi Topa. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Nang na kilawm hi. Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw. I omna tek pan tua Kha Siangtho sam ni ah. Nang lo in bangmah hi. Nang hong en den, nang hong hehnem nuam, nang hong ompih nuam Kha Siangtho khat vei sam khawm ni ah. Nang lo in bangmah hi. Kha Siangtho. Kha Siangtho. Tua Kha Siangtho khutbengna tawh muak ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. We give you glory, Lord. Amen. Tunin la thak khat tawh Pasian min phat khawm ziahziah ni. Hosanna. Amen. One, two, three, Hosanna, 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 Emmanuel Pasian ken nei hi, kei hong ompih in, ken, ken, ken. Thumna, oh, thumna tauna lau dek ta, na min siangtho kong phat ciang hi. Halleluiah, tawntung hong phat se. One, two, three. Hosanna, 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 na min thangpaih. Hosanna, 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 na min thangpaih. Hosanna, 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 na min thangpaih. Hosanna, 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 na min thangpaih. Halleluiah. Nang phat ding i kilawm. A lei lei khempeuh hi, yo, na min hong phat ding, minam khempeuh, nang hong pia, nang min thang ding, nang na, wow. Bang lian na khut nei, na lian ci sem, mailam mite, na khut sung om, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Pasian om lo. Na bang le na, na zawh hi lo. Na thupitak i hi ngei lo. Sia nong len zo lo, leitung a zo zo hi. Amen. Topa. Mi khempeuh, mi khempeuh la, Pasian pen Jesu. Jesu, Jesu, hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang mei hong yo ne sa kai leitung khempeuh tua hoih Pasian. Leitung khempeuh nang hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang mei hong leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang mei hong ci. Come on. Van le lei khempeuh hi. Go. Minam khempeuh nang hong pia. Amen. Oh. One, two, three. Halleluiah. Tua dia Pasian khut beng na tawh. Amen. Tua Pasian a nisim a hoih deh. Phat ziazia lai deh, come on. One. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna. Bangci. Kici pian hi. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna. Amen. A nisimin hong piak thuphate. Kici pian hi. Kici pian hi. Na tawh hu tui ua. Tui ua te a tai sa thei Topa. Amen. A tawh tu. A tawh sungin ei tawh hong kawm den hi. Hui tui ua. Huipi tui ua te a tai sa thei Topa. A tawh sungin ei tawh hong kawm den hi. Come on. One, two. Kai ci hong ngei lo. Lamna ci hong ngei lo. Hong leng den. A bang lian tu lo. One, two. Nusia ngei lo hi. Amen. Hong taisan ngei lo hi. Mangngilh ngei lo hi. Nisim in. Nang na hoih hi. Hong nusia ngei lo. Hong taisan ngei lo. Huipi tui hua. Tui hua te a taisan ngei lo. Amen. Na tawh. Hua tawh tungin ei tawh hong kawm den. Huipi tui hua. Huipi tui hua te a taisan ngei lo. Tua i Pasian hi, amen. Hua tawh tungin ei tawh hong kawm den. Huipi tui hua, come on. Huipi tui hua te a taisan ngei Topa. Hua tawh tungin ei tawh hong kawm den hi. Zekai ci hong ngei lo. Lamla ci hong ngei lo. Hong leng den. A bang lian khut tawh. Amen. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim zekai ci hong ngei lo. Zekai ci hong ngei lo. A hun lam den Pasian. Zekai ci hong ngei lo. Nang hong kem den. A bang lian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim in. Hallelujah. Nang na hoih hi. Nang na hoih hi. Amen. Tuni-in ah Pasian itna khatvei lungngai kik ni hang. Amen. Hong cing hong kepnate khatvei i lungsim sungkhen ah Pasian maipha zong lai dih hang. Amen. Nang in ah khatvei te thanem na kisak hun ciangin ah thang pia nuam den. Nang hong it den khat Pasian om hi. Amen. Tuan eite Pasian hi. Amen. Na khempeuh a piangsak thei hi. Amen. Mite in piang thei kei inteh a cih laitak a piangsak thei i Pasian hi ve aw. Bang hang lungkia ding hiam? Amen. Amen. Tua itna sungah khatvei thasak lai lai ni na. Pasian ompihna sungah khatvei lut lai ni. Kam le gunte lei zo lo, pilnan siamnan pel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Oh. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna'n mong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Kham le gunte lei zo lo. Kham le gunte lei zo lo, pilnan siamnan tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Oh. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna om lo, nong itna lamdang hi. Thank you, Lord. Tua hi, tua hi ka nuntakna bulpi, ka thahatna, ka thahatna, ka lametna hi. Come on. Nong itna deihna nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna. Nong itna manla nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua nong itna, nong itna. Deihna nei lo hi, guptuam nei lo, a kicing, a kicing itna, nong itna. Manla nei lo hi, sanla lamdang lua hi. Itna pa, tua i biak Pasian tawh khatvei kiho khawm dih a, ama hong itna, ama hong hehpihna, ama hoihna khatvei lungdam ko khawm dih a. Nong itna hang lungdam ung ei Topa. Nong itna in kote hong ban hi. Nong itna in mong nei lo, nong itna in deihna nei lo, nong itna. Halleluiah. Yeah. Yeah. Tua hi. Tua hi ka nuntakna bulpi, ka thahatna, ka thahatna, ka lametna hi. Tua hi, tua hi ka nuntakna bulpi, upna tawh. Ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna, nong itna deihna nei lo hi. Amen. A kicing itna, nong itna nei lo hi, sanla nei lo. lua hi. Itna Pasian. Oh, yeah. Nong itna in kote hong lungdamsak. Nong itna in tha hong dim hi Topa. Nong itna, nong itna, yeah. Oh. Nang na hoih hi Topa. Ka min zong cin zo kei ei Topa. Nang na hoih hi. Oh. Yeah. Mailam bang piang ding thei keng, ahi hang kei patau keng, mailam hun a neipa ka nei nungsa, aman hong nusia ngei lo, amah kamciam pel ngei lo, amah a ka hi mailam. Mailam bang piang ding thei kei, ahi hang kei patau kei, mailam hun a neipa ka nei nungsa, aman hong nusia ngei lo, amah kamciam pel ngei lo, amah a ka hi zaw. Upna tawh mailam bang piang ding thei kei. Mailam bang piang ding thei kei. Ahi hang kei patau kei. Mailam hun a neipa ka nei nungsa, aman hong nusia ngei lo, amah kamciam ngei lo, amah ka mailam bang piang ding thei kei. Ahi hang kei patau, come on. Lam hun a, upna tawh, come on. Aman hong nusia ngei lo, amah kamciam ngei lo, mailam, mailam, mailam bang piang ding thei kei. Ahi hang kei patau kei. Mailam hun a neipa ka nei nungsa, aman hong nusia, ciam pel ngei lo, amah ka hi zaw. Mailam, mailam bang piang ding. Upna tawh. Come on. I Pasian hi. Come on. A neipa ka nei nungsa, ka nei nungsa, aman hong nusia ngei lo, amah kamciam ngei lo, amah ka hi zaw. Nei lo itna, tua mi teng pen na lungtang sungah kei nong koih. Ka hoihna hang zong kihel lo. Itna Pasian hi man hi zong bek thei lo. Lo itna, na teng pen na lung sungah kei nong cil zaw. Nang lo a nei kei, oh Jesu. Nangmah kong liansak hi. Nang phat dingin na kilawm hi Topa. Nangmah bek kong kisam uh hi. Leitung na khempeuhte sang, leitung na khempeuhte sang nangmah kong kisam uh hi Topa. Ka innkuan sung uh ah, ka pawlpi sung uh ah, ka gam sung uh ah nangmah kong kisam uh hi Topa. Jesu, nangmah kong liansak uh hi. Nang phat dingin na kilawm hi. Biak dingin na kilawm hi. Ka lametna, ka lungmuanna nang na hi Topa. Kote a dingin nangmah kong kisam hi. Halleluiah. Hey. Amen. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh, phatna, pahtawina khempeuh nangmah bek tawh na kilawm hi Topa. A thakin phatna, pahtawina, biakpiakna khempeuh, minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. A thakin na khut kua muanhuai sungah Jesu min suangin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Topa'n thupha hong pia hen aw leh. Amen. Khai le, lungdam hang ei. La hong makaih a, music hong tumte, khangnote tungah lungdam mahmah hang ei. Inah, i khuahun pen, tuhun pen mikim i linglawn hun mahmah hi inah. Tulaitaka lungkhamna mel i neih kei le vel ei leh a lamdang mahmah hi kha ta ding hi. Inah, ei mite pha deuhdeuh pen, natna tawh ei keh thusia lasia tawh Pasian hong sam nuam deuh pha deuh hi maw. Inah tuhun pen i et tak cianginah, tu bang hun pen mite inah Pasian mai a zon ziahziah laitak uh hi. Hih khuamial hun tawh kibang napi inah hih hun sungah Jesu Gumpa le Honpa a sang tampi tak mi ngawm pan ding hi. Inah mite lauthawng inah ling inah hun nanung hi ta mah ve, mi gengen pen hi ding mah ve le ci inah mi in patau panpan hi inah. Tua hanginah Pasian lamah mi Jesu cih kammal a zon sansan laitak uh hi cih zong tua i phawk ding. Lai Siangtho gente hong tangtung ta hi cih pen i theih mahmah ding hun hi ta hi. Inah tuhun tawh kituak ka sak mai ci ni. Lai Siangtho lungsim ah hong om mahmah pen hong sim ning. Isaiah a lian 55, tang 6-na hong sim ning. A kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, amah a nai om lai-in thu ngen un. Topa in a i simkhiat kammalte kha lamah zong i phawk thak kik dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hih pen zingkhawng lai-in ah i Kawlgam khawng ah i om lai in ah siate khawng in a gen ngei. Gamdang US khawng pen khangto mahmah in ah biakinn sungah kikhawm ding zong om nawn lo. A hun zang dingte amau a nai a cin ciangin ah pulpit tung kahto ziauziau in ah mipi in ah online pan a en ziauziau hi cih a gengen uh pen tun a taka a zang taktak ta hi ta hi hang. Tua ahih ciangin ah i dam laitaka kikhawm nuam se lo in ah online pana teng zong in ah i et bang nawn lo in ah kikhop theih loh hun hong tun teh biakinn a thu kigen pen online a i et pen a biakinn mah kikhawm leng na nuam zaw maw kei i cih hun pen hong tam mahmah ta hi. Zing khawng ciangin ah biakinn sungah zong i pai theih loh hun zong hong tung ding. Mun khatkhatte bangah Khristian le Khristian lo kideidannate bangah hih bang hi kinken le le amau kikhawm thei lo hi zel hi in ah. Ei pen hampha lai. Tun hun ciangin ah media zong a manphat lam tun kithei panpan. Media van bang na lei man kei leng hih taka thute pen a kiza kha lo ding, mipi in hong na mu kha lo ding hi in ah. A hun a theikhol tawh kibang phial maw? Vante na kilei man ahih ciangin ah tua zong a lamdang khat ci ziau ni hi in ah. Tua ahih ciangin ah inn a omte hi ta leh online panin hong en khempeuh in ah i ngaihsut ding in ah a kimuh theih lai hun in zon ding pen a thupi mahmah hi in ah. Kawlgam panin ah siate thugente i cimtak hun hong tung mah a, i cimtak mahmah ma deuh in ah vaikam leuleu ta hi. Hi in ah tu tadih bangin ah hih natna a ven mateng pen gospel zin pen a kisang ngam lo cih dan zah dong hi ta in ah. Pasian thu pen damdam a hong kiam, hong kiam, hong kiam, kiam ding in ah zing khawng ciang pen kikhop loh hun zong tung ding hi lai. Maikal ah zong bang cih ding. Inn pana sia pana, inn panin ah live a hong khah ding maw cih zong kigen thei lo. Hi in ah ei pen lau lo ci leng la hi lo, lau ci leng la cih ding la hi tuan lo in ah kidawm cih, kidop theihna mahmah om lo. Tun hih mic khat in dena na tawi khin ahih ciangin ken zong tawi kik leuleu, kibang veve. Ahi zongin ah na khempeuh ah hih natna tawh, natna neite tawh ahi zong, hih natna lungnote tawh ahi zong, i kituah loh theih ding tua i thungetna tua bek hi mai, ei i kingakna. Tua ahih ciangin ah na khempeuh ah Pasian thu, na khempeuh ah Pasian i phalna om lo in ah na piang khat zong om lo a, hihte khempeuh zong Pasian theih hi. Hih tungtawnin ah Pasian vangliatna a kilatna crusade a bawl veve zong om a, tuate in ah biakinn pana thugennate ah mi tampi tak piangthak om ding hi cih pen thu um mite in ah i upnate i omna mun panin ah kitatsat tuan lo hi cih kha lamah upna picin semsemna i neih theih nadingin ah hih tungtawnin tha la ni cih tua hong gen ing ei. In ah tuni bel chairman sermon hi ing in ah kei le kei hong kihamphat pak hi ing ei. In ah i paizia ding pen thuzaksakna hi ding in ah ciangin ah tuni pen sumpi dong om lo ding ahi zongin ah sumpi thungetna om ding. A hangin pen dena hiah kikhawm tengin sumpi hiah na khia khin ta mawk ahih ciangin tu zong a khia nai lo i om leh zong kikhia thei. Hi in ah tua khat hong kilamdang in cin thuzaksakna khit ciang sumpi ap ding, upa deih piang hi ding, tua khit ciangin ah ei a kikhawm sung panin ah teti panna ahi zong maw, tua khuahunte panin ah mipite tha i piak nop khawng ahi zong maw, tua ahi zong teti panna ahi zongin ah la tawh ahi zong tua sumpi ap khit tak ciangin ah tua hong kiging un la tua hong ding pah ding maw. Tua khit ciangin ah siapa in ah sermon na hong nei ding cih bangin ah hi in ah tu in ah thuzaksakna hong pan hi. Tua ciang a banban in ah hong kizom pah sumpi apna khit ciang kei hong ding to kik ning ei. Thuzaksakna hun hisak ta ni. A masa in ama biakbuk siangtho sungah a pai thei sanggam u le naute a kuam peuhpeuh le a pai thei lo online pana hong en pawlpi mipi a kuamah khempeuh tungah Salom ci-in ah Topa nopna thupha hong tung ta hen ci-in hih tak pan salom i kipia hi. Tuni meeting tutna vai kong gen ma in ah thu themcia khat kong gen nuam a, i kikhop hunte kikhawm thei nawn lo in ah, kineh lo ding cih zah dong ciang dong thukhun a om mah bangin, thukhun i cih hangin ah hihte pen ei dam nading hi in ah, thu khat pan ngaihsun leng lungkham huai a, khat leuleu ciangin denin worship sungah ka lungsimah bang suak hiam cih leh, na khempeuh in hun nei hi. Nat hun om hi, dam hun hong om ding hi. I kikhop theih hun om mah bangin ah, kikhop theih loh hun om, hih tawh bei lo dingin ah, a sau ve lo in ah, i tutna munte zuan kik a, i Topa min phat ziahziah a, nidang lai-a i hun lui lai-a i thalawp lohnate Topa in thalawpna hong suaksak ding hi cih ka lungsimah hong suak ahih manin, Topa in tuate a manlangin tantungsak ta hen ci-in Topa tungah thu i ngen hi. Tuni Kachin meeting pawlpi upa hi thei teng le siapa ka na tu uh a, meeting room ah agenda sagih kinei in ah, tua hun sungah April kha sung mai kha hun gelna, tua ciangin ah veng sung vai ci-in ah, hih veng sungah i sumpi piak dan dingte, neihsa ahi zong thu khat la khat i kizopzia ding, koici leh lem pen ding, koici leh nuam pen ding cihna gelna. A thumna ah Tennessee, Memphis panin ah pawl lut nuam, member lut nuam patuangte ci-in ah tuate vai kikupna kinei hi. ZLCC 257na biakinn kawm ding vai, Pasian hehpihna tawh biakinn hoih mahmah Topa hong piakna tawh kizui in ah hong kawm nuam om ahih manin ah koici kawmsak ding cih vai zong kikupna kinei hi. ZLCC 258, ZLCC luangpham vai ci-in ah deih lo pen bang lo khat hi leng koici luangpham ding cih hi in ah, ZLCC 259, a beisa hun lai in ah Cikha biakinn le Heilei biakinn panin ah huhna ngetna uh tawh kizui in ah piak ding dan kikupna kinei in, agenda sagihna hi. ZLCC 260, Paletwa ah galtai huh ngetna ci-in ah tua lai khaknate uh kikupna ka nei uh hi. Hun kipat nading siapa in ah, pawlpi kem siapa Sia Thang Van Lian in ah hun apna hong nei hi. April kha sung sermon pia dingte hong zasak ning. Kal masa in ah church pastor ahi Sia Thang Van Lian in hong nei ding a, kal nihna ah Evan Thang Deih Cin, Evan Sia Cin No hong hi ding hi. Kal thumna ah i sianu Siamah Hau Sawm Dim, Siamah Koi No hong hi ding a, kal lina ah Pa Hau Suan Mung, Pa Hamit, Pa Hamit hong hi ding hi. ZLCC 20, nimit 55na veng sung vai ci-in ah, tu laitakin ah i vekin ah pawlpi, biakinn ah kipai thei nawn lo ahih manin ah i sehsuah sumte, i sumpite, citpiaknate ahi zongin ah tawm, tuate i khiat theih loh tak ciangin ah koici khiat ding, koici paipih ding cih kikupna kinei a, hih sungah i theihsiam dingin ah hong kipai ciangin leiba hong kisik hi zaw lo a, no na pai theih loh manun ah hong paisak nung ci-in ah volunteer ci-in ah upate hong kipai ding hi. Zanin zong, zanhalin zong kipai khin ding a, mailam ah zong tua danin vaihawmna kinei in hong kipai ding hi. Tua sungte ah group nga in kikhen in ah, ei group sunga i nomte ko tek mah in ah phone contact tawh ahi zongin, kizaksak theih bangbang kizasak ding a, tua sungah inn ah kong hawh khak uh leh lai-ip, sehsuah sum piakna hi zongin, cit piakna hi zongin, i piak nop bangbang piak theih nading lai-ip hong kipua ding a, tua sungah noman na koih ding uh ci-in ah, kong pai man kei uh leh zong upate kiangah, ei tawh kisai upate kiangah zasak a, tua ni tua hun in ah hong pai un. Sehsuah hi zong, sumpite hi zongin ah hong kaihkhawm un ci-in nong zaksak ding uh hih lai panin a kizasak hi hang. Tu laitak pen i upna, hun lui lai-in siate in ah pulpit tung panin ah thu tampi tak gen. Tu hun pen i upna i zat ding hun hi ta hi. Bangzah ciang ciamteh a, tu-in ah pen a taktak ah i zat ding hun hi ta hi. Tua ahih manin ah sehsuah i cih pen pawlpite siapa zong hi lo, Pasian a hi. Nang le Pasian na kizopna hi. Hihte pen aana tawh hi lo, Topa tungah na phalna, na kamciamte, na piaknopna, na mipi hihna hong kilangsak ding hi. Hun tampi tak zong na piaksa, na piak lailai ding hi a, hihte pen i kigen ciangin ah a thu um lo tawh kibangin tua pen tawmcik khat kei lam panin ah kitelcianna, gencianna hong nei hing. Sumpi piak ding ahi zong, sehsuah sum ahi zongin ah a pia nuamte sun Nipi ni 12 a kipan a siapa zong biakinn a nam ding a, siapa khut sungah a pia nuamte in zong pia thei hi. A pia nuam lote veng makai upate kiangah zong kipia thei hi. Hong sam un, hong kikhawm ding hi. Tua khit ciangin ah i sumpi i kaihkhop khempeuh Nipi khuavak ni pan Sani ni ciang, Nipi ni zingsang ciang hih i cihnopna hunpi bawl masiah i ngah sum khempeuh pen hiah i sumbawm, i pawlpi sumdonna sungah kikoih ding a, pawlpi in ah namtui takin ah hih tak panin ah apna hong neisak den ding hi cih kizasak hang. ZLCC 2056 Tennessee, Memphis panin ah member hong lut nuam om a, a min pen Pa Tuangte ci-in ah, tu laitak i hun a siat hangin ah i deihzah in ah kimabang, bangci a kiban zo pak lo ahih manin ah, ahi thei bangin ah membership form kikhak ding a, amau tua pen hong khak kik dingin ah, tua hong khak kik ni a kingah ni, a letmat thu uh i ngah ni a kipan active member san dingin tuni-in na thukim hi ung. ZLCC 2057 biakinn kawm nading vai ci-in ah Pasian hehpihna tawh biakinn i neih zawh a kipan ei lungkham sinkhamna teng i bil mah ei lungkham hi-in ah, Topa in ei lungkhamna mah hong thei ding hi ding hi ven. Hong zonsak in ah Zo Baptist Church of Atlanta ci-in ah ZBCA le Good Samaritan Church ci-in ah hihte pen Spanish lam hi-in ah, tuate nih in ah kop ding hong ngetna tawh kizui in ah, tuni-in ah meeting kitu a, Zo Baptist Church of Atlanta te in ah hih i basement lam amau ka zang nuam uh ci-in ah kikupna om mah bangin basement zatsak dingin ah hun a lem ciang in ah kha khat 1200 tawh sapsak dingin tuni-in thu kikupna kinei hi. A nihna Good Samaritan Church ci-in ah siapa tawh na kiho in ah siapa in zong tuni meeting ah hong gen in ah, amau pen pawlpi mi zong tam mawh tuak lo in ah, hun a lem le hun a hoih ciangin ah hong lut nuam pah dan hi uh in ah, amau pen hih sanctuary, hih pulpit mah amau a luah nuam ngiat uh hi. Tuate member zong tam tuak uh in ah, tuate zong thu kikupna ah pulpit khawng a zat uh leh, tuate hih takah an nekna khan khawng zong a zat uh leh ci-in ah, kha khat ciangin ah 4000 tawh sapsak dingin tuni thukimna na nei hi ung. Tua khit ciangin ah na khat peuhpeuh a kibawl tak ciangin ah, nung thu ma thu omsak lo ding a cih dan lai agreement hoihtak bawlsak dingin kithukim a, hihte vaipuak hong neihsak dingin ah, pawlpi kem siapa Sia Thang Van Lian ahi zongin ah, chairman Upa Nang Pian Khup, a thumna secretary ahi Upa Do Khua Thawngte mawhpuak kipia hi cih hong zasak ing. ZLCC 2058 luangpham nading vai cih tawh kisai in ah, tua COVID-19 i zavat natna tawh kisai in ah i lung hong lauthawngsak sim ci mawk ning maw, kuamah peuh. Tua ahih manin ah tuni in ah deih loh penin i pawlpi sungah, deih loh penin luang nih luang thum bang a kithuap bang om kha leng, hih pen i deih hi loin hi kha leh mah tawh cu ten kakuaina hi maw. Tua dingin ah kupna kinei a, nidang i bylaw ah active member hi leh luangphamna tuazah tuazah nei ding a kicih mah bangin tuate kizui to ding a, a kilunghoih mawhpi pen deih loh penin i sumin hong daih kei leh tua hi i cihnopna. Tua ahih manin ah deih loh penin tua bang hong hih khak leh i sum ding zong om lo ahih ciangin a hun zui in ah siapa ahi zongin upate ahi zongin ah a thuakte, a nate, tuate tawh kimuhkhopna neih dingin hoih kisa hi. Bang hang hiam cih leh i sum pen tuazah va la ni cih en budget nei lo, a sum om lo ahih manin ah i neih zah tawh phah a, a luang kipham dingte ahih manin ah i sum i pai in hong daih kei leh hong daih lohna tawh kizui a mipite tawh kimuhkhop ding cih tua thukhensatna na nei ung. ZLCC 20, nimit 59, Cikha le Helei biakinn huhna ngetna tawh kizui in ah biakinn khat ciangin Cikha biakinn a dingin ah US dollar 200 le Helei biakinn huhna dingin ah US dollar 200 huhna kipia khin hi cih tua hong zasak ung. ZLCC 20, 60, Paletwa galtaite huhngetna ci-in ah a beisa pawlpi in a neih ahi mission field lai a i neih ngei Paletwa ah a na a sem siamah San San Win in ah amau kiangah galkapte le gamsung mite a kidona hangin ah mi tampi tak a liambai om in ah tuate huh nading pek khat pek nih nong huh zo ding uh hiam cin tamveipi zaksatna lai phahna hong neihna tawh kizui in ah tuni in ah meeting kitu a Pasian hehpihna tawh cimawh sum ci-a nekkhawm sima i hawm cimawh sum donghu ci-a i keptoh pen Pasian hong hehpihna tawh tuni in ki-en kik in ah kum 2019 ciang letcian i sum i neih pen US dollar 2537 le pia 85 om hi. Donghu sum, cimawh sum i cih pen ei pawlpi sunga dawt i zat dinga sum kikoih hi lo in ah donghu kua om, a huh tuakte kua hiam cih tuate a huh nadinga a kidong sum ahih manin ah hihte pen manlang takin ah tu laitakin ah hih zahta haksatna gentheihna a thuak mi tampi tak a omna tawh kizui in ah a manlang thei pen in ah huh theih ding, panpih theih ding, khak theih dingin thukimna kinei in ah Paletwa a galtaite tuate adingin ah huhna US dollar 1000 siamah San San Win tungtawnin a khak dingin thukimna kinei hi. A cian lai 1537 le pia 85 pen Tedim ah i mi i sa, i khuapih tuipih, i sanggam u le nau te zong haksa a sa ahih manin ah kipawlna ahi hih ZYA Tedimte tungtawnin a khak in ah hih huhna kipia ding hi ci-in ah kithukimna kinei hi. Khakna ding a hang pen hih zavat natna hi, coronavirus COVID-19 donghu ci-in ah a min kipuasak ding hi cih hong zasak ing. Zaksak ding pawlpi lam pan tua teng hi inteh, lungdam hi. Khai le Topa min tawh hih takah a pai mimal le hong pai thei lo inn a om pawlpi mi a kuamah ciat online pan hi ta leh hih takah hong paite in ah i piak, Topa gam le lei a dingah i piakkhiat neihsa sum le paite, sawm a khatte, anpalte, mission-te, building fund-te khempeuh Topa mai-ah apna nei ni. A nungta hong it Topa Pasian, Topa lungdam ung. Tuni nangmah thawhkik nipi siangtho hun sungah Topa, hih ci bangin ah Topa hun sia kawmkal ah Pa Pasian deih bangin nangma min, nangma biakbuk siangtho ah phat thei loin ka om uh hang. Himah ta se leh Topa hih ci bangin a i theih zah nangma min tawh kikaikhawm in Topa, nangma biakbuk siangtho sung hong zuanin Pa Pasian neihsa tawh nangma biakpiakna hong pia, na mainuai ah hong kun na tate ahi zongin Pa Pasian hong pai thei lo inn ah om a Pa Pasian neihsa tawh online pana hong kihel na tate ahi zongin Pa Pasian hih Pa Pasian kong piakkhiat uh sum le paite Topa nangma mainuai ah kong piak uh takteh Pa Pasian sawm ah khat, anpal, citpiak, building fund le cimawh huh sum khempeuh Topa nangman a siangtho a namtui a nong sansak ding na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, hih kong hong kipiakhia sum le paite nangman a siangtho a namtui in hong sansak inla Pa Pasian hong luankhiatna innkuan mimal kim tungah Topa nangmah in thuhkikna Pasian in hong thuhsak kik a Pa Pasian kumpinu i nasepna pana a kingahkhia sumte le nangmah Topa a nungta Pasian nasepna pana a kingahkhia sum le paite bek tham loin le Topa company tuamtuam pana nasepna pana a kingahkhia sum le paite Pa Pasian neihsa sum le paite gawmkhawmin nangma mainuai ah kong lui takteh hih sum le paite in Topa man nei-in gammial in ah khuavak a ngahna a pukmi in a kiphot loh a kiphot kikna sum le paite a suah nang deih in hih sum le pai le van le nate khempeuh nangma khut kuang muanhuai sungah sihna zaw thokik ka Topa Jesu kong ap uh hi. Hehpih in sangin vanglian tung ka Topa ka Pasian aw. Amen. Sumpi hong apsak Pa Piang tungah lungdam hang ei. Tuate sumpi hong kidong kha man lote zong maw, inn panin ah no i lungsim a na khenkhiat zahzah uh na na khol leu cin a hun cin ciang kaikhawm zel ding hi ung ei. Hi na pek khat, pek khat ahi zongin maw, hi na hong la un na ci uh le zong ko hong la ding tua. Pek khat velval aw ci se lo ding, no i kizawh zahzah ahi ciangin ah, i kizawh zahzah ahi ciangin ah tua sumpi maw, inn ah zong na na khol leu cin cih tua zong gen nuam ing ei. Tuate inn panin ah zong, tuni bang ahi zong, zan ni bang ahi zong inn ah hong piate zong lungdam mahmah ei. Inn ah biakna sungah mawte, Topa sungah i picinna hihte hun haksa munah, hun haksa ta leh hihte munah zatdan siam veve hi manin ah mipite tungah zong lungdam mahmah ei. Tuate, nek le dawn haksa mahmah i om le zong guai, upate kiang ahi zong, siate kiang ahi zong inn ah kigen ngam ni. I neih bangbang maw, kuamah ki-it dingte hi lo hi ciangin ah, i neih bangbang a kinekhawm thei dingte hi ciangin ah kigen ngam ding hi hang. Hi na tuate inn lamah haksatna tuamtuam omte zong mawte, guai inn lamah siat tuakte ci ahi zong, kuamah i kiphakpak theih kei a le zong picing lungsim mah pua in ah thuak siam tek in ah maw. Hi na kuamah, hih hun siate ah, kimawhsak theih dan ding lah om tuan lo ahi ciangin ah, ahi ding mah hi mawk ei, kitheisiam mai ni ei cih mahmah. Mipite zong maw, makai lungsim mah nong puak ding uh, tua hong thum nuam mahmah ing ei. Hi na tu in ah lasa nuam khawngte, cipang nuam khawng i om hia? Ka din lai hangin ah a om leh hong ding ziau vo. Hong pai lel vo. Lungdam ei, khutbetna tawh muang ni. Sanitizer bel om kei mate. Len mai ning ei. Hih munah natna om lo hi, Jesu min tawh i pulak hi. Hihte pen ei tawh kisai zenzen ding hi lo. I upna khauhsak ding hi hang. A cina khempeuh hih ci mawk, hih natna ci mawk leng nisim a kicina ahi ve. Hih natna om kei le nisim a mi a kisi hi inah, zato a zong mi nisim mah a tung den ahi ve. Ei sih nading pen Topa inah a gelsa hi. Bang natna tawh si ding, bangci sih ding cih pen Pasian inah gelsa a koih ahih maninah, hih natna hanginah lunghihmawh luat lo ding le patau luat lo ding inah a masa inah gen nuam ing. Tuate zong simmawh lo ding maw, simmawh bawl lo ding, ei le ei zong bangci kikep ding cih pen mihing khat ngaihsutna nei khat i hih maninah, gengen zong a kul nawn lo hi. Biakinn sung pana i gen ding pen bang hiam cihleh Pasian hoihna i pulak ding hi. Online ah tampi tak kigen inah cimtah mahmah hi kei bang. Tua khawng ka et sanginah Lai Siangtho tang khat sim ding, tua hi kei leh ei i watana pa i bangci ding a, boxing ahi kei leh mate, i bawhlung puai khawng en leng i lungnuam mahmah hi ve. Tu lianinah US te i thusuak bang hong gen pak sai leng. US leitung bup ah tu laitakinah 7,371 inah natna nei hi ci ahi ve hih COVID-19. In 33,597 si khin leitung bup ah. Inah ei US gam lianah tu laitak pen 136,880 in ngah hi ci. Teng khat val ci ni maw? In tua sungah tu laitak a si lian 2,381 kisi hi ci. In tua sung khempeuh paninah a piang thei ding mate, US ah a piang thei lai ding pen million maw, hih million khat banginah hih natna ngah thei ding mate. Bek tham lo million khat banah teng khat, a teng khat banginah kisi zo ding hi ci-inah hih siavuante, hih kumpi lam pana siavuante muhna hi. Ahi zonginah bangbang natna tawh i si zonginah i kha inah vangam a tun ding tua pen kichallenge nuam hi a, tua thupi hi. Upna nei i cih tak cianginah si leng vangam tung ning i cih ngam kei leh tu mahmah in zong i upna pen i kisittel kul hi. Eima peka hih natna, hih sanga a nasia zaw natna leitungah na piang khin hi. Tuhun ciangah ei tungah hong tun ciah tak cianginah ei Zomite pen hih natna tawh Pasian inah hong dal ding hi cih pen upna le kei i thusuak hi. Tua ahih manah Zomite, Zomi a kici limlim pen hih Covid natna tawh kuamah si lo ding hi ci-inah upna tawh pulak ding hi hang. Tua ciangah siaten zong nah online pan thu nong gen tak ciangun ah i mipihte ei bang lo mihing khat le khat kibang lo inah a lungneu deuh om maw, a thanem deuh om, a dam lote bang thanem phadiak hih bang hun cianginah vukkhu nattang khong i nei laitakin hih natna tawh kituak sese cia pawlkhat bang ka ngah tam maw ci-inah kilunghimawh mahmah hi. Tua bang dinmuna om pen mi kitam mahmah ding hi. Ahi zonginah hih mun panah siate ahi zonginah thu i gen tak cianginah i mipite natna a nei khat zong pen natna nei kei teh ci leng a dam zo ahi ve. Mihing pen upna le i lungsim tawh a kinungta ahih maninah a si ding khat zong pen nang pen si lo ding hi teh, dam ding hi teh ci-in a thu ngetsak leng pen tua Kha Siangtho vangliatna inah damna hong pia ding hi. A si lo dingpi, a cina kim, bangmah a ci lo ding pen nang pen si ni ci ei i cih leh pen tua pen hong si mawk thei hi. Tua ahih man hih natna pen zatui in zong dal zo lo. Ahi hang bangin dal zo hiam cih leh Pasian kammal Lai Siangtho in dal zo ahih maninah Pasian kammal a um thuzui mite in pen hih i dal nading pen ei i galvan lian pen ah Topa kammal Lai Siangtho ahi hi. Tua Lai Siangtho i up a i muan a ahih leh hih natna le ei kisai lo hi hang cih pen nisim i nuntakna ah pulak ding hi hang. I nasepna ahi zonginah, i lupkuan hi zongin ah, i zingsang i thawh hun hi zongin ah, hih natna le ko kisai lo, hih natna le kei kisai lo, hih natna le ka mipihte kisai lo, hih natna le Zomite kisai lo, hih natna le Zomi laizom kisai lo, hih natna le US kisai lo, ci-in ah Jesu min tawh hih pen nial ding, nial ngiat ding, i kam tawh pulak nial ngiat ding hi hang. Hih natna pen sawt nawn lo ding hi, tun zong a om nawn lo hi, let cian teng bek a thuak hi hang, om nawn lo hi. Tuni a kipan hih natna khempeuh, US a kipan leitung buppi khempeuh pan hih natna pen hell gam lam zuanin paikhia ta hi. Hell gam lam zuanin hih natna teng paikhia ta hi. Jesu min tawh hih mun pan ca-in ka pulak hi. Jesu min tawh ka um ngiat hi. Na um uh hia guai? Upna tawh la ngiat ding hi hang. Upna nei i cih pen hih bang ding hi. I upna tawh i sih le uh si ngam ding hi hang. Ei thuak natnate pen gentak lo hi. Nungzuipite thuakna natnate bangci kibawl, hih natnate a thuak hi uh leh amau nuamsa mahmah lai ding hi. Pasian um i cih tak ciangin ah bangbang natna tawh i si zongin a kisurrender ding. Kisurrender cih ciangah a natna lamah pai ni ei cihna zong hi tuan lo maw? Thuak ngam ding, sem ngam ding, upna tawh la ngam ding, zong nial ngam ding, zong kiprotect ngam ding e. Tua hi ciangah hih natna hangin ah online pana hong en kha khempeuh lunghihmawhna kuamah na nei kei un. I thungetnate vanglian hi. Thungetna in na khempeuh cina damsak hi, misi thosak thei hi. Na lamdang bawl thei hi. Hih natnate ciangciang pen Jesu min tawh i hawlkhiat zawh kei leh pen i upnate pen ki-en pha kik ni cih hong gen nuam ing. Upna neu mi i om leh upna neu mi aw, lungneu ken. Tuni a pansan na upna khan in, hangsan takin Topa min tawh hih Covid natna pen Jesu min tawh ka nial hi. Jesu min tawh ka nial hi. Nisimin ah na lupkuan, na thawh, na an nekkuan, nisim, naisimin ah hih thu pen na lungsim sungah na kam tawh na pulak zawh kei leh na lungsim sungah na gengen lecin hih natna pen tuni a panin ei tawh kigamla mahmah ah pai khin ta hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Siapa i sap nadingin ah khangnote hong dingto unla, la khat no hong makaih unla, tua khit ciangin ah hih la man khit ciangin ah siapa mah hong zomto pah henla, tawpna dongah la zong deih a neih leh amah man zong teel henla, a tawpna dongah aman hong zomsuak henla, tuate, tua i genkhelh khawng amah le siapan a kilawm lo deuh khawng amah le zong hong zulto hen aw, ci ni. Amen. La thak tawh Pasian min phatna nei ni, nai vekin ding, na tu ziau vo le. Worship team te khat. A ding nuamte ding, an tu tu nuamte feel free taka maw. Ok, lunpi zong kah tu le. Hih la pen Sia Ong Pi phuai maw. Hosanna album ci sungah. Ni le khate piandangin amah itna bei ngei lo hi. Amen. Ni le khate pianin ta zong, nong itna in kikhel ngei lo. Amen. Nong hehpihna, a dang thupha nong kim nong pia hi. Phatna la thak Topa'n kong sak hi. Come on, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Na min thang nawn lo. biak Pasian minthanna vangliatna tang ta hen. Amen. Kha leng huai tuni ei biakinn a a pai thei teng i hi zongin, tua ciangin ah online pan a tu laitaka hong ente, tua ciangin ah a zan lam cianga hong en lai dingte khempeuh Topa Jesu min tawh khatvei hih mun pan kimuak in ah i ziatlam khut kilen hang ei. Topa hoihna thupha, Topa nopna le daihna mimal kim innkuan bangkua kim tungah thakin hong tung ta hen. Online panate khempeuh zong lungdam hi, lungdam mahmah hi ci-in ah hih mun pan kimuak hang ei. I om mun kibang lo ding ahih tak ciangin ah, hih lai-a biakinn a ko a na om teng, a na pai thei teng ka hi uh zongin, inn pan a hong ente, nasep kawm ahih phial zongin ah, tuate khempeuh hih mun panin ah hong phawk in ah thu ngetsak hi ung cih hih mun panin ah hong pulak masa ing ei. Dena i zakzak sa mah bangin ah gen kikkik ding hi leng, gen nop loh teng mah gen kikkik zel cih dan mah hong suak zel leuleu ding. A Facebook ah zong online khawng pan en nuam lo ci zelin et loh phamawh zel cih dan kei khat khuahun lakah tu laitak i om a, tua ahih manin ah sangkahte zong tu laitak kah thei lo, vaikuante pawlkhat zong vaikuan thei lo, khualzin gamvakna, gamsung gampua, domestic travel te, international travel te khempeuh, zinna vaknate khempeuh nawngkai-in, lungzingin, mabingin, kikhakin ah i om laitakin ah hih lungzinnate khempeuh hong vengsak thei pa, gamgite kihong kikin ah, leitungte a ngei bang kikin ah, i kumpite, i siavuante, i siamate, i zatote, i pilsinna sanginnpite, sumzon paizonna, nasep silbawlnate a ngei a bangsak kik Topa Pasian in ah tuni in ah minthanna khempeuh tang hen la, ama hoihna a mite tawh mihing tate hong simsak kik ta hen. Tuni in ah hih Covid natna, 19 natna, dena i zaksa mah bang Jesu min hangin ah bei ngiat ta hen. Covid-19, Jesu min hangin ah bei ngiat ta hen. Covid-19, Jesu min hangin bei ngiat ta hen. Amen. Jesu min tawh upna tawh i kipsak ngiat hi. Kipsak phapha hang ei, lungdam hang ei. Hih a bang hanga hong pianga koi teng tawna, koi ci kei hiam cih zong a lungmanhuaipi khat hi. Hih tunga thunei Topa tuni in ah i liansaka ama hangin ah lungmuang takin i om hi. Amen. Tua i Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Leitung pen Pasian in ah na na lok zelzel thei in ah, bangci lawh hiam cih pen en mihing tate theih pat hi lo in ah, Pasian gam khat, kumpi gam khat peuh ahi zong, leitung bup ahi zong, ahih kei leh mihing kihatsak khat ahi zong, mihing kibawng phasak pawl khat ahi zong, a lok ciang Pasian a lok dan siam ziau hi. En thei lo. Hi in ah tu laitakin ah zong en tel lo hi hang. Pasian vantung mite in leitung bup a lok cih dan khat in ah ngaihsun leng telsiam tel, ei a dingin ah thuaksiam, i thuak dan khat hong nuam ding maw? Hi in ah tua sungah en i khamuan nading, i lungnuam nading, i lamet nading bang koi ah zong ding hiam i cih tak ciang Pasian kammal mah ah tai ding hi hang. Pasian thu le la hong hopihnate sung mah ah i lungnop nading, i khamuan nading le i lamet nading zong ding hi hang. Tua dingin ah Pasian tanu tapate Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. I Bible study hong pai zelte in ah pawlkhat in ah phawk lai ding hi hang. Nunga Bible study online pana i neih kua tengin ngaikha, ei om teng le a om lote online pan Bible study om khate, ya, face online panate like hong pia ziahziah pak vo, like om kei ei. Dai dide ei. Ei hih biakinn a omte kua tengin ah online pana Bible study i neih en kha mu kha? Ka laisai tawm mawk si hang e peuhmah. I veka Facebook zangte hi lo hi a. Online panate le online pana Bible study aw kihel kha teng like hong pia ziahziah pak vo. Hih pan en gige ka hi. Kuamah om lo, kuamah om lo, kuamah om lo. Pia ziahziah, pia ziahziah. Ka laisai, ka laisai. Friday ni a Bible study kua teng om kha cih a mu nuam. Hong en lai, hong en lai. Kuaman pia nai lo. Uap in pia ci, uap hong mu ngei. Hong etpih lai, hong etpih lai, tawmvei pak. Kua e? Lungdam ei leh, lungdam ei. Ka laisai. I man hun hunin pia ziahziah kik ziau ni maw, kingak zo nawn kei ni ei. Lungdam ei. Bible study nei hanga, thunget hun nei hanga, biakpiakna hun zong ginatakinah, Saturday nitak, Sunday nitakinah i neih zel hi. Ahi zonginah tulai thei mah bangin nate a ngei bah a bat loh laitakinah tuni i lungnop i khamuan nading i lamet nading pen Pasian kammal mahah zong ding hi hang. Tua hinah Bible study i neihte zong online pan zom ding hanga tua pen, hoihtakinah hanciam inah khelsawm ni cin kizawn nuam hang. Hih thu i zak cila Bible study i neih ni March kha 13 ni-a Bible study i neih, nei ding maw, nei lo mai ding ci pipi-ah i neih ni-a i thugen na phawk lai uh hiam ah, Pasian tate le lauhuaina cih thu sin hi hang mate. Lai Siangtho sungah lauhuaina a om tak ciangin Pasian mite in bangci banginah na na maituah a, na na nawk uh a, bangcin na kantan uh hiam cihte tua March kha 13 ni-inah sin hi hang. Tua kal Bible study i neihna leuleu sungah, online pana i neihna sungah bang ahi i thulu? Tua kala Bible study i thulu i neih pen bang hi pak ahi? Friday ni-a Bible study a i thulu, i thubulphuh. Online pan kuan thei. Hong gelh samsam ding le la, la sau lo ding a maw. Na lamdang a bawl Pasian hi ve aw, na lamdang a bawl Pasian hi ve. Amen. Na lamdang a bawl Pasian hi. Tua i biak Pasian pen na lamdang a bawlpa hi-in, na lamdang a mite adin a bawl tak ciangin a mite na sak ding hi loinah, a mite bit nading, a mite i hoih nading, leitung bup hoih nading, gam khat hoih nading Pasian na lamdang bawl zelzel hi. Tuni-in ah zong na lamdang bawl lai hi. Amen. Tua na lamdang a bawl Pasian in ah nang le kei hong mu gige. I min in hong thei-in, i innkuan bup i min in hong thei-in, i pawlpi bup in i min in hong thei-in, i min in hong sam thei hi. Tua Pasian a hoih Topa Pasian ahi hi. Amen. Tua i Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua Topa hangah lungnop khamuanna i thupha in ah nang le na innkuante tungah a thakin hong tung ta hen. Hih hi ute naute, gen nuam ta kei leng i gen zel hi-in ah, Zogam nangawn banin i mitkha i bawl tak ciang Zogam ading bang i lungnuam lo diak. Ei kiang bang hileh zi kipai thei lai, nasem pawlkhat essential a cihte vai hong kuansak lai. Zogam pen i cikhum i bawngnawi ding nangawn, i khuazang bup a i zatui nek ding nangawn pen kua hiam maw khatte in ah thongkuah sungah Tedim pai a ci mai ni, Tedim pana hong puak teng a kimang hi mawk in kal khat khawng a bei pahpah hi. Tua kizom thei kei mawk le bang cih ding cih khawng ngaihsut takte i lungzing kei in ah. Ahi zongin bangbang hi ta leh, ahi cih Zogam khuata nangawn hong banin, khuapite hong banin, dena news etna, German-te i finance minister pa nangawn suicide ci ve aw. Hi na, gam liante bang nak nawk phadiak in. Hih US bang i et ciang zong New York khawng nak nawk phadiak. I awina bel hi kei in ah, New York khawng zong a nak nawk phadiak ciang bang bel ei kiang khawng nak nawk sang a hoih zaw cih phial ding a pha i cih takte a khelpau tawh kibang ni in ah, a khelpau nuam hi kei a. New York i cih khawng pen nu le pa, nu le nu, pa le pa vai ahi zong vai khat peuhpeuh a gen hak ngiat. Kei khat hi in ah, khatvei bangbang cin comment ka hiam cih leh, ya, Fox News te sungah, movie te sungah New York kisusia masa zel hi, khuapi dangte sang a hang tun thei ta ing. Pasian kihta lo, kumpite thu mang nuam lo, no tum taktak a om cin khatvei comment ngeingai kha kai ve. Hi na, i awina hi loin, Pasian in ah hih dan a leitung bup hong lok takte, en tu lai tu in ah Pasian i ngimna thei lo hi hang. Tanglai in ah zong Pasian leitung bup a na lok gawp hun om zel hi. Mate, Sodom le Gomorrah te na lok, tua ciangin ah tuicin tawh lok, Babel tausang khawng a lok cih dan in ah, a lampi tuamtuam tawh Pasian in ah leitung kumpite na na lok hi. Tu laitak a a thuak phadiak Italy gam bang, amau bang bangci dih a, a zahhuai phial ta, a mualpho cih nading a thei nawn lo phial dinmun ah hong din takteh Lai Siangtho Thuciam Thak hun lai-a Roman Empire i cihte khawng pen mi thahat tangthu ah sawt a hat penpen, thatang ahi zong, galdo dan ahi zong, sum le pai ahi zongin ah, na khempeuh pilna ahi zongin ah, leitunga lamzik highway nei masa penpen, highway bawl masa penpen khawng Rome te na na hi ahi ve tanglai-a. Tuate khawng hi in ah tu khan hun takteh a zato siamna uh le a sum le pai neihna le a mihing thahatnate uh in kizat theihna om mel lo hi in. Tuni in ah hih teng khawng ngaihsut takteh Pasian kammal Lai Siangtho mun nih sim nuam hang in ah, Isaiah a lian 41 a neu 10na. Isaiah a lian 41 a neu 10na sim nuam hi hang. Isaiah a lian 41 a neu 10na i muh leh simkhawm ni. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsakin kong huh ding a, nang hong hui-in kong honkhia ding hi. Amen. Mun khat sim nuam lai hi hang. I theihtheihsa, i zakzaksa Pasian kammal mun khat sim lai ni. Late 46, tang 1, tang 2na le tang 10na i thulu ding pen, om hithiat unla Pasian ka hihna thei un cih tuni in ah sau lolo khat gen nuam hi hang. Late 46, tang 1na le tang 2na, tua ciang kansukin tang 10na ciang sim ding hi hang. Sim kipan ni. Pasian pen eima belh le i thahatna hi a, haksat hunin hong huh pahpah pa ahi hi. Ahih ciangin leitung kikhinin, mualte tuipi sung a kidenna zongin, a tuite ging zuazua in phuan zuazua a, hih ginna hangin mual liante a ling zongin i lau kei ding hi. Amen. A neu 10na simsuk suak lai ni maw? Tang 10na ah, om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Minamte lakah keimah hong kisangsak a, leitungah ka min hong kithangsak hi. Amen. A kammal Lai Siangtho i simnate i tanciat a ding Topa'n a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Om hithiat unla Pasian ka hihna thei un cih tua hih thulu a teel nuam hi hang. Tua bang dinmun ah i din laitakin ah, om hithiat unla Pasian ka hihna thei un cih Topa kammal tuni in ah i thulu dingin deih hang. Den ciang sermon i mantak ciangin praise and worship te in ah hong sakpih dingin ah, hong itna kam gen zawh hi lo cih mah sasa nuam hangin, tua khit ciangin thungetna, a huam thungetna zong a nei suak nuam hi hang. Tua munah online pana ten tun na man lah zenzen na om uh leh zong a nunung lamah thungetna nong kihel man vua leh, tua a nunungah a huam thungetna, pawlpi mite a ding, leitung bup huam a ding khatvei thungetna hih biakinn ah a pai thei tengin ah hong neihsak lai ding hi ung, a tawpna ah cih tua hong pulak khol nuam pak hi ngei. Hih hi ute naute, den a gensa mah bangin ah Pasian in ah leitung lok hun nei hi. Leitung singgawp ngei hi. Bible study ah i ngaih, na na ngaih khak vua leh, Obadiah in ah kamsangpa in ah, no mipil pilte in ah, muvanlai bang ka lengto ding a, van dawn ah bu ka tom ding hi, ci kha ding hi uh teh. Ahi zong ken kong cih in ah, tuate nangawn panin ken kong singkhia ding hi, kong lawnkhia kik ding hi cih khat om hi. Tua hi in ah, hih Pasian in ah leitung bup a siansuahna tangthute i et ciang, Pasian in ah mi khatpeuh, ahih kei leh gam khatpeuh, kumpi gam khatpeuh, leitung bup hih banga lingsak gawp a, a lok gawp ngeingei ciangin ah, kei Pasian ka hihna thei un a ci hi ei. A tomin maw, note na kip loh zia uh, note na muan na suan taktak ding uh a om loh dan tel unla, kei bek a muanhuai, kei bek na belh ding uh, kei bek na muan na suan ding uh leh kei lo ngal bangmah a kip khat bek om lo ahihna tel ta un, thei ta un cih a lah nadinga a sawl Pasian in ah hih bang in ah ama bangci dih, ama zat khat peuhpeuh sawl in ah hong lok gawp thei, leitung lok gawp thei, gam khat peuh lok gawp thei, innkuan zong lok thei, mimal zong lok thei. Tua bang hun om hi. Tulaitak pen leitung bup a lok hun hi ci-in ah a ngaihsun hi hang. En Pasian thu va gen ding hi leng mi in hong zak nuamsa lo ding hi mate. En lok zo lo ding, New York khuapite khong en lok zo lo ding hi hang. Nu le nu, pa le pa a cite khong Eite, ei mihing hatna tawh a kilok zo ding dan hi pak vet lo. Europe gamte khawng na pil lua mahmah khin, na hau lua mahmah khin. Ei i tenna gam khawng zong na pil lua mahmah, na hau lua mahmah khin in nunga Bible study a gen dan a Air Force hi bek loin Space Force ci sausau zen leng kinai sam lo i ciang mate. Space Force nangawn a neite i ve. Tuate mai-ah tuni-in ah mihingte i hatna le mihingte pilna le siamnate a muanhoih loh zia va gen ding hi leh hong nuihsan ding uh hi. Ahi hang Pasian in tua tata a lok dan in ah ngaihsun ing kei bang. Tua hi-in ah gamte hong khang lo ding a, siavuan siamah pil a kisa mahmah, siam a sa mahmah, Pasian nangawn kul nawn hiam, mihing nangawn a kul le bawl nung a ci phialte Pasian in na lok ding a, leitung bup a dingin ah hih tungtawn khanlawhna lianpi khat piang dingin ah lam-en hang a, tua dingin ah thu ngen ding hi hang. Amen. Tua lakah Topa in ah a mi siangthote a tam theithei den a, upa papa hong gen mah bangin ah hong aituam kep nadingin ah thu nakpi takin a ngen ding hi hang. A nawkkhak zong om kha ding. A om phial leh zong Topa pen tu banga kei hong cingpa ahih manin bangmah ka lau kei ding. Sihna limguam sung nangawn ka dawk hang ka lau het kei ding cih kumpipa David i la sak pen tuni-in ah eite in ah zong i Topa mai-ah lungmuanna tawh sa ngam ding hi hang. Tua dingin ah a mite Topa in thupha hong pia ta hen. In the shadow of death a cih tak ciang lim, a lim hi-in ah, a tak le a lim maw, huai kinai mahmah in ton den mare. Tua ciang a lim mukha, ahih kei leh a lim a om cih takteh a tak nai lua mahmah cihna hi ve. Tua ciangin tua zahta lauhuaina nai in tihcia lua mahmah ta hi ta leh lau lo thei, patau lua lo thei. Bang hangin maw, hong ompihpa khat om hi ven. Amen. Tua hong ompihpa khat a om mana a lau lo theite hi hang cih tuni-in ah gen nuam hang. Tua hi-in ah Late laphuakpa kumpipa David in ah Late 23-na sungah tua bangin ah a lau loh nading a hangte teltakin na na gen hi. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi ci-in tua hangah a lau lohna thu na na gen hi. Roma lian 8-na sung sim lehang Pasian hong itna a muanhuaizia teltakin na na gen hi. Pasian hong itna panin bangmah in ah hong khen zo lo ding hi. Sihna in zong khen lo ding hi. Vantung nate in zong khen lo ding a, leitunga nate in zong khen zo lo ding hi. Bangmah bangmah in Pasian hong itna pan hong khen zo lo ding hi ci zen ve aw. Kip taktakin te mate. Amen. Pasian in nang le kei hong itna kip ngiat hi. Amen. Tua pen tuni-in ah nang le kei i lungmuanna, i khamuanna le i lametna hisak den ding hi hang. Tua hang mah in ah Late 27-na sungah Topa ka honpa ahih manin kua kihta ding ka hi hiam? Topa ka honpa ahih manin bang laupih ding ka hi hiam? Na na ci hi. Kumpi liante, i u liante, i siavuan siam pente a lin laitakin hih lau loh theihna, hih lin loh theihna thupha in tuni-in ah Pasian tanu tapate tungah a thakin ah hong tung ta hen. Tua hi tuni-in ah Pasian kammal in ah hong gen, ute naute. Tua hi-in ah tua i Lai Siangtho simnate i et tak ciangin ah zong mu hi hang. Isaiah lian 41 a neu 10-na sungah lau kei in a cihna sungah lau kei in cih pongmawk tawh mi lau lo, lau lo ziau ding cih bang hi thei lo ahi ve. Lau loh theih nading thu a om ciangah a kilau lo thei pan hi ei. I neu lai-in ah ei kia khong zan i vak ngam loh, ahih kei leh mi inn pan i ciah ngam loh ciangin ah bangci le ciah ngam i hia? Ei sanga a golzaw khat in meide dingin hong kha leh, khualam bang hi leh, ei sanga a siamzaw khat, a hatzaw khat, hong hu zo ding khat a om ciangah kilau lo ahi ve maw? Tua hi-in ah tuni-in ah i lau lohna a hang i ngaihsut takteh a hat mahmah, na khempeuh a theipa, na khempeuh a neipa, mun khempeuh a ompa, na khempeuh tunga thuneipa in ah nang le kei hong ompih manin lau lo thei. Amen. Tua hi-in ah lau lo ding, tua Pasian in ah lau lo ding hong cih tak, hong cih ciangah lau lo thei, lau loh theih nading thu a omna a hang tua. Tua ciang a nuai simsuk lai leng, na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang thakhauhsak ning, nang kong huh ding a, nang hong hu in ah kong honkhia ding hi ci. Tuni in ah siate tampi takin ah zong online ah ahi zongin ah lai-ah kigelhte zong simkha zakha ngel ding hi hang. Hih i biakinn i cih pen building pi hi mate. Lai Siangtho in ah biakinn a cih pen i pumpi Kha Siangthote tenna hi. Ni nunung ni ciangin ah leitung mihingte khut tawh a kilam lo, a kilam biakinnte om nawn lo ding, kimu nawn lo ding ci lai hi. Tua lamen a a kalsuan laitak i hihna sungah tuni in ei pen Pasian tawh i kizopna pen a thupi penpen hi cih lam i bulphuh loh hong phamawh hi. Tua ahih manin ah inn ah i om zong, nasem i kuan zong mate, hi in ah mi tawh zong naitaka om loh ding kicih kei hun hi ta leh tuni in ah Pasian tawh naitaka i om hun ding hong suak. Pasian tawh naitaka i om theih nadinga Pasian hun lem hong pia suak mate. Building church hih Pasian tate pen hih building i thupisak luatna pan ei zong Pasian in ah i lungsim hong heisak nading zong hi thei khanteh ci-in a ngaihsun ing. Ka Facebook ah ka laigelh khat na na simkha uh hiam ah, Zogam ahi ta leh, Zogam lo ahi ta leh, building bekbek kidem in ah khamangthang ta ding khawng, mission nasep ding khawng kingaihsun loin, pawlpi sunga hih ding sep ding taktak khawng kisem khol lo in, Zogam bang hi leh i pastorte khawng gentheih cih taka genthei biakinn tampi tak om in, i biakinn pen nungin zong tawm gen hang in ah hoih tek kei maw. Tu dong mah zong Zogam haksa dong kituak, Kawlpi zangah, Tedim khuazangah, Tedim gamah gamdang pana a ciah i mipih sapihte kibuk pang nading biakinn kuaman kawm ngam nai lo maw. Buddhist-te bekin kawm ngam pan he Kawlzangah maw, tua tu ciang thu i zak dan hi leh. Hi in Khristiante zong, Pasian tate zong i lungtang puak khat leh biakinn i muhdan khawng, Pasian le mihingte kikal cih dan i muhdan khawng pen i bawlphat ding zong Pasian in ah Khristian tawh sian lo tawh i vekah hong lok dingin, tua hong lok laitaka phawkhuaite i phawka Pasian i belh thei a i kikhel thei leh ei met ding hi ve aw. Amen. Metna la siam dingin ah Topa Pasian in ah a pawlpite, a tanu tapate thupha hong pia kim ciat ta hen. Hih Pasian hong lok laitakin bangci leng ei in met bawl thei ding i hiam cih zong tua bangin ah a thupi ahi hi. Pasian tawh i kizopna a thupi hi. Hi in ah sangte khawng kikhak lo in ah naupang nih le thum a neite bang buai mahmah, manlah mahmah, kei sam haksa veve, i lung bang zing kei mai pian, ko bang zong sang khak, ahi hangah i hih ding kipelh tuan lo. Naupangte khak, uk hak kan kei, i vekpi bangah laptop khat tek zang leng lem ding maw ci teng lem tuan lo peuhmah het lo hi, haksat dan maw veve ah. Hi in baih vet lo. Hi in ah a baih het lo hi. Tua bang ciang bang phawk, bang ngaihsun kha ka hiam cih leh naupangte pen ni nih ni thum sang khak a a baih loh teh, aw, a khan tawntung ua sang a kah a kha vet lo mi leitung a nak tam cih khat Topa in hong phawksak e. A diakin ah tua Rakhine gam a Rohingya kicite pen a pu a pa khang pan tu khang dong a sang kah khuan a nei lote hi. Health care a dinga them zong hamphatna a nei lo. Gam mihihna nei lo. Leitungah hih ka gam hi cih ding a nei lo ding a kikoih Rohingya kigente bang hi leh, hih gentehna gen pak leng, a pate khang pan ua sang a kikahsak lo a, hih dan a Bangladesh gam khawng a ei na hawlkhia, Bangladesh ten la na deih tuan lo cih dan a mi teng 10 kim, a teng 10 kim a a om maw, tuate khawng ngaihsun leng leitung pen pawlkhat in nuamsa mahmah in ah ni khat ni nih sang i kah loh pen ei a ding ni khat ni nih hi in, a khan tawn ua sang kah lo mihing om cih khawng i phawk ding. Kumpi uliante nangawn a phawk ding a Pasian a a bawl zong hi thei ci mawk ni maw. Ei phawk hi bek lo in ah. Tua ciang a nidang a i ngaihsut dan hi leh Zogam bang a i om ciang a man nek cih khawng ki-ut maw. Om in om cih khawng, na sem lo cih khawng, sitai kisa in ah koiciam khat a ki-eng cih dan khat a om in ah, a na semsem kim lai khawng ni nih ni thum khawng dong om tak uh ciang, i om tak ciang peuh mihai khawng i kibehlap ding lau pian mah hi ngei kei maw. Hoih taka i hun i zat siam kei a Pasian i belh khak kei le peuh i lungsim khawng psychology a tampi tak hong sukkhak ding zong lauhuai lah lo hi. Ciamnuihna bel hi sam in ah, a hiang ciamnuihna zong lauhuai veve hi in ah. Nunga khe tawh kinohsette maw, i nuihsan sawt vet lo hi. Tua zawh kal tam vet lo hong tung ahi ve ei kiang. A khut uh kinoset lo in ah, a khe uh kinoset in Facebook ah ei nui kei e. Tua le a sawt lo ei kiang tung hi sia. Ei kiang hi bek lo in Zogam i khua dong na tung e maw. Ci dan hi in ah, tua tu lai-a Facebook ah hong hi uh. Kah lei tua khat le khat kikal ah a kihal dimdiam ding ahi uh. Hih ci tum in ah a music khat gingsak e, Sen music te dan khat na mu kha uh hiam ah. Ci dan khawng om thei in, a baih om mawkmawk cih khawng, inn om cih khawng zong Pasian in ah mi a omsak taktak ciang a haksa lo kei khat hong suak maw, baih vet lo in. In tua mun nangawn ah Pasian in hong kep ding a thupi hi in. Tua mun panin ah Khristian ten bang, Pasian tanu tapate in ah bang sin thei ding, ei innkuan, ei pawlpi in ah hih siatna i deih lam ahi lo hang deih loh khat hong pian takteh bang hih mun panin ah metdawh thei ding. Vai a kikuan theih loh laitakin ah ka sumpi uh a tam pen laitak hi cih khawng a teci pan nading piangsak ding hi ve Pasian tate in. Amen. Tua dingin a tanu tapate thupha hong pia ta hen. Pasian tawh ka kinaina thuk phadiak hi. Tua virus hun lai pen cia nidang ciang tangthu khawng i gelh ciang i tate tungah, i tute tung khawngah tangthu dan a nidang ciang i gen hun hong om de ve. Tua lai-a maw, ci ding, i tute bangin ah maw, ya, Mangnu Kimpi na tute bang un ah, i he pu hong ci ding ve. E hi maw pi hong ci ding na. Leitung khempeuh tua virus a zel hi zen nei ve na ci uh ciang, aw hi maw hong ci ding ve. Tua ciang na gen ding uh ciang a teci na pan ding uh. Tua bang hi ta leh Pasian in ah a mite, kei mahmah, kei na pu pen, kei na pi uh pen tua dan a hong kem hi ve aw, cih dan a teci i panna tampi tak a omna a suah theih nadingin ah tuni in ah hih hun sia kawmkal pan Pasian teci i pan nading tampi tak tangthu hoih hong piangsak ngiat ta hen. Late i simna sungah i zakzaksa hi, ute naute i theihtheihsa hi, 46na. Kammal mal li ka lakkhiat nop om in ah Bible study i neih zel danin, beel cih, thahatna cih, haksatna cih, tua le huh pahpah cih, hih teng tawmcik khat gen nuam lai hang, tua tawh om hithiat un la cih a nuai ah tawh i thugenna khup kuan nuam ta hi hang. Late 46na pen i zakzaksa hi a, tuni in ah zong i lot ngahsa mah, tuni in ah sut kikkik, gen kikkik, upna tawh kipsak kikkik ding hi hang. Amen. Pasian pen eima bel le i thahatna hi a, haksat hunin hong huh pahpah pa hi ci. Beel ci. Tuni in ah eite i belh kua ahi hiam? Leitung bup mipilte in bang beel uh hiam? Kumpite in ah bang kisak theihpih a, bang khamuanpih uh hiam cih khat pen a thupi mahmah hi. Pasian khawng beel mel lo a, kumpite amau le amau khawng hi a kisak uh ciang a, a singkhia nuam le a suikhia nuam mahmah Pasian hi a i phawk ding ah tuni in ah ute naute. Kumpite hi bek lo in tuni in ah ei mimal mahmah zong kingaihsun ni. Tawmkhat cidam pian in ah a cinanate khawng simmawh nuam pah pian neu muh cih khawng a i om leh Pasian sing le baih lo ding hi. Natna in maw kuamah haksa sa vet lo. Khualam khawng bangah kihtak nei mel lo a, mi teng a ban vuakvuak a, a cina ngei mel lo, kuaman zong a lai ngam mel lo mi khawng om thei in na neu laiteng un na ngaihsun leu cin. Ahi hang a tawpna ah tua dante khawng hat den khol lo thei e. Tua bel mimal i genna hi maw? Tanglaina Lai Siangtho sungah Nebuchadnezzar kumpipa hat lo mahmah, vanglian kisa lo mahmah, ka tungah ni bek om hi a ci a le Pasian in ah lo pan a ding a gam sungah ganhing dan a khah ziau thei hi a sih ma maw, a khan sungah khang kilamdang baih thei lo mahmah. Tua hi in ah tuni in ah i kumpite, i misiamte, i mihaute, i miliante le tuni in ah nang le kei mahmah in zong kua beel a, kua khamuanpih hi hiam? Pasian sanga belh zawk ding le thupisak zawk ding le khamuanpih dang khawng i neih ciang Pasian lungkim lo ahi hi. Tuni in ah i Topa mah i belh hisak ding hi hang. Topa nangmah ka thahatna hi teh ci ding hi hang. Tua dingin ah tate Topan thupha hong pia ta hen. Thahatna taktak pen maw huai om lo takpi mate tu laitak. Siavuan khempeuh siamah, tu laitak bel siavuan le siamahte bel a sangkah ding bang application bawl bang a tawmtuam hel tam cih phial nop a om mate. Tun ei kiang khawng bek hi lo, Kawlgam khawng zong inn lam Zogam ciang nangawn tungin Tedim khawng Kaptel khawng tun takteh i doctor-te, i nurse-te, amau le amau nangawn a kikep nading uh nei lo ci mawk mate uh ai. Zuzen. A khut tuam ding khong uh ai, na na nei khol sam lo hi sam kei ai ve. Kumpi in zong pia zo lo sam in ah, i mite mihau Kawl thuhual pawlkhatte khawng kiang pan ah a lu khawng ngen kei tawm kei cih dan hi mawk in ah. I cihnopna ah, i siavuan i siamah siamte in ah zong, amau le amau nangawn tu laitakin ah, a kidal nading khop nangawn gina taka a nei lo tampi tak om zen hi. A neite nangawn a cih nading uh thei lo mate hi, gam khangtote nangawn ah. Tua i din laitakin tuni in ah, Topa nangmah kong bel uh, ka muan ka suan uh Pasian, ka thahatna hi teh, ci ding hi hang. Haksatna a cih zong kibang lo kha ding hi. Mimal haksat hun om ding a, innkuan i haksat deuh hun om ding a, pawlpi ah zong, minam ah zong, gam khat ah zong i haksat deuh hun om ding. Tu laitak leitung bup i haksat laitakin ah, tua pen Late laphuakpa in ah hong huh pahpah pa ci ve aw. Amen. A pahpah a cih pen hoih sa ngiat ing uai. Huh pahpah pa hi ci. Tua ciangah Topa pen bel, Topa pen bel, muan le suan bel a nei mite, a bel mite, Topa nang ka thahatna hi teh a ci mite pen bang hun ciang Topa in huh pahpah hiam i cih takteh, haksat hun ciangin huh pahpah hi ci. A nih, tang nihna, tang thumna i etsukna ah, mualte tuipi sung kidenna in ah, tua tuipi sung a kidenna ciangah tuite phuan zuazua in tua ginna hanga mualliangte a ling zongin ah eite i lau kei ding hi ci zen ve aw. Late laphuakpa in ah bangzah ta in ah Pasian muanhuaina na na mutel thei hiam mate, bang a cih leh hih zah ta na mutel thei hiam? Mualte kiling ding ci. Zinlin na thei ngeu hiam ah, ken zinlin pen a kum tel nawn keng in ah, Kawlpi ah ka om lai uh, khatvei zin hong ling in ah mi khempeuh kap e. Nupi kap zaizai, mau zaizai in, ken inn kangsa khang mulong a khang lo kaih cianga, 2006 kum a le khat hi ci ngel ing in ah, tel nawn keng. Nakpi taka zin hong ling in ah, inn teng kilok ziahziah in ah, ka mangah meikang dan khat mu in ah, tua pen khang lo vat kaih cianga meikangsa inn sung khawng lawh ding in ah cin, kongkhak teng hong kei in ah, khuadak saisai, mi teng kap takpi a pua zong. Tua khat om ngei in ah, tua tung bang pen nupa a kitong selia, a kinungngatsan velval hon khat lemtuam hi cih khat, ciamnuih khat hong piang e maw, tua hun lai in ah. Hen. La, bang ia i dip khat hih teng khat hong lawk ahih cianga, lau lo ding ciang lauhuai e maw, i dip kua in kipatau gawp zinling. Mualliante bang kiling ngakngak le zong lau nai lo ding ci mawk hi ve aw, hih Late laphuakpa in. Amen. Tua pen tuni in ah nang le kei i khamuan nading hi ci. Tua ahih manin ah a nuai-ah tang 10na i sem takteh Topa deihna pen, om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Be still and know that I'm God, I'm your God. Tua hi in ah, tuni in ah Pasian a nungta Pasian ahihna, amah pen kithei dingin ei mihing i kiphatsakna le kiletsakna le kihauhsaknate, kipilsaknate Pasian mai kisurrender ding ahihna, tua tuni in ah Topa in ah a deih ahi hi. Ute naute, den a i gensa mah bangin ah Pasian in ah a lawh nop, a singawm nop kumpi lian, kumpi kiphasakte le pilna a suang, hauhna a suang gamte zong hong khanlawh theih nading tuni in ah thu ngen ding hi hang. Sen gam pan hong kipan ci in ah bangci le conspiracy theory cih khat ahi a, nature pan a hong piang maw, a kibawl tawm maw cih khat pen a lunglut huai mahmah khat hong hi in. A koi zawzaw ahi zong a, a piang ding teng piang ta in ah, tua tungtawn a Topa sepnop pen a tangtun ding tuni in ah Pasian tate in thu ngen ding hi hang. Tua lakah Topa in hong aituam kep nadingin ah thu ngen ding hi hang. Zogam zawn cihtak zawng hi, i gam i nusiat Myanmar zawn cihtak zawng hi. Bangmah ci lo sa zong a menmen, a puksi dekdek kei a om hi hang tuni in ah. Tua i Pasian kiangah tuni in ah thu ngen ding hi hang. Kumpite kikhel nading hi ta hen. Pasian deihna tawh kituak lo nu le nu, pa le pa cia pilna suang, mihing kei thu hi, kei suakta ing, kuamah tawh kisai keng a ci, a ci palpal, a kiphasak, mihing kiphasak teng in ah Pasian hoihna a muh nading, Pasian a surrender nading uh Topa Pasian hisak ta hen. Tua dingin ah tuni in ah Pasian mite in thu ngen leng ut hang. Om hithiat unla, Pasian ka hihna thei un, ci hi. Tuni-in ah ei Pasian tate zong, i Pa Pasian in ah leitungah hih zangin ah bangteng sem nuam cih tel khang. Tua sungin ah i Pa mai-ah om hithiat dan kisin ni. Om hithiat dan siam kei ung Topa, om hithiat dan hong sinsak in, hong siamsak inla, na deihna tangtung hen. Vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah kicing ta hen, ci-in ah tuni-in ah nang le kei in ah thu ngen ding hi hang. Zogam a ding thu ngen ni. Hih hangah a zin thei lo, a vak thei lo, lamlak lo i mipihte nangawn tampi tak America gam ahi zong, Zangkong ahi zong om hi. Tuate a dingin ah thu ngen ni. Tua kawm mah in ah Topa nong itna kote a dingin ah kip zen si. Nong itna tawh hong khen thei bangmah lo om lo ahih man Topa tuni-in lungmuanhuai zen si. Nang Pasian na hihna hong theitel semsem sak inla tuni-in ah hong om hithiat siamsak in Topa ci-in ah i Pa Pasian kiangah thu ngen ni. Praise and worship te hong kah unla, music te hong pai unla. Hong itna kam gen zawh hi lo, ci-in ah i Topa phat in ah a nunungah i vekin ah thu ngen khawm ding hi hang. Nasep nei lote, i pawlpi sungah nasep hih hangah lunggimte sang kah thei lo naupangte a ding thu ngen ni. America gam kumpite, siavuan siamahte a ding thu ngen ni. Leitung bup a om siavuan siamahte a ding thu ngen ni. Zogam ah hih hanga a lunghimawh, thutel mel lo a, a nap linglawng den i pu i pi, i nu i pa sanggamte a ding thu ngen ni. Nek ding dawn ding a haksat lawh mite a dingin ah thu ngen ni. Hong itna kam gen zawh hi lo. Lungsim takpi tawh hih phatna la, Topa pahtawina la sa in ah, tua khit ciang i vekin ah thu ngen thupha piakna tawh hun zo ding hi hang. Jesu in keimah hong itna, keimah a hotna dingin ah sinlate gilo hong thuakna, tama gen zo hi lo. Tu laitakin ah leitung kumpi nangman lop kawm in ah, oh, hih hun sia sung om laitak un Pasian nangmah liansak ung ei Topa. Nangma deihna kicing ta hen, nangma deihna kicing ta hen. Kote nuntakna nangma deihna kicing ta hen. Ka innkuan sungah nangma deihna kicing hen, ka pawlpi sungah nangma deihna kicing hen. Oh, kumpi lian, kumpi neu, gam lian gam naute sungah nangma deihna kicing ta hen. Leitung buppi ah nangma deihna kicing ta hen. Oh, a kiliansak, a kipilsak, a kihausakte in ah nangma hoihna hong muhkhiat nading hi ta hen. A nungta Pasian, nangmah na khempeuh piangsak mah a nungta Topa le hong gumpa nangmah na hihna, oh, Jesu Khrist in Topa hihna, Gumpa hihna amaute kam in ah, oh, a pulak nading uh hi ta hen. Tuni in Jesu min in thu kong ngen uh hi. Gam khempeuh ading thu kong ngetsak uh hi. Kumpi lian kumpi neu khempeuh ading Jesu min in thu kong ngetsak uh hi. Tuni in ah siavuan siamahte khempeuh ading Jesu min in thu kong ngetsak uh hi. Tuni in ah hih America gam ahi zong, Europe gam ahi zongin ah, oh, leitung bup a Zomite ading Jesu min in thu kong ngen uh hi. Oh, hih hangin ah biakinn tung zo loin, sang kikah thei loin, na kisem thei lo a om lunggim lungkham pawlkhat ading tuni in Jesu min in thu kong ngen uh hi. Tua mite ading lungdamna, khamuanna, lametna Pasian nangmah nen hong kilangsak ta in. Ka lungsim hong kem in, ka kha hong kem in, ka pumpi hong kem ta in. Hih hanga mite hong simmawh, hong bawlsiat theihna, hong neu et theihna, aw mite i hong vuak theih nadingte lakah, mite khutlum ka thuak theih nadingte uh lakah Topa Zomite hong kem in. Hih hanga gilkial luatna, dangtak luat theihna, sihna, manna lete lakah Topa na mite a tuamin hong kem ngiat ta in. Tuni in Jesu min in thu kong ngen uh hi. Nangma sepnopte, nangman na hilhnopte tungah Topa in hilh inla, na sepnopte Topa in sung taktak hong sem in, tua lakah na mite hong kempit ta in. Tuni in Jesu min in thu kong ngen uh hi. Biakinn hong tung thei lo ka pawlpi mipihte uh ka phawk uh hi Topa. Inn panin naupangte sang kah thei loin, pawlkhat nasep nei loin ah, sungtum pusuahna nga nangawn ah lungmuang thei loin, kuan bang hong ci tam, kuan Asia mite, hih mite virus hong puate ci-in ah, kuan bang ci tam ci-in ah lungneu in ah ka om laitak un hih ka tenna uh America gam le Europe gamte, gam khangtote gamah na mite hong kem inla, kumpi liante, mihaute, ko sangah a pilzawte, ka veng ka paamte uh hong itna le hong deihsakna, hong khualna, hong lainatna hong ngah ngiat dingin ah Topa Pasian na mite thupha hong pia ta in. Tua mah bangin ah kote adingin hong lunghimawh a galkhat pan Zogam pan a hong it hong khual nu le pa le Topa Pasian aw, ka sanggam ka mipihte adingin Jesu min in thu kong ngetsak uh hi. Gilkial dangtakna kawmkal ah hih virus hanga lunghimawhte tung na khamuanna a thakin Jesu min in tung ngiat ta hen. Amen. Hih virus hang bek hi loin ah Paletwa gam le Rakhine gamte zong, Kachin gamte zongin ah kumpi galkapte kidona hanga pumpi gima tawla liam le bai a thuak gilkial belh ding inn nangawn a nei lo na mite adingin thu ngen ung. Topa, tua bang mite thupha hong piaksak ta in. Amen. Topa, nuam ung ei, tuni-in ah kicing het lo hi mah ta le ung, a hi thei bangbang online panin ah biakpiakna ka zatna uh Topa lungkimhuai tak hunte khempeuh nong gualzawhpih man ka lung uh a dam hi. Amen. Hih adinga hong kihel kha, hih mun hong zuan mite ahi zongin, inn lam panin ah piakkhiatna tawh hong kihel tantan, online pana nangmah phatna le nangmah thungaihna tawh hong kihel mimal kim tungah Topa na hoihna thupha hong kicingsak ta in. Amen. Zing ciang bang hong piang ding thei kei ung Topa, ahi zongin ah nang hong muang ung. Nangma khut muanhuai in kote hong makaih den ta in. Ka sungtum ka pusuahna vuah, ka hawh ka ciahna vuah, inn ka omna vuah hong kembitpa nangmah hi den ta inla, kote om hi ding dan ka siam theih nading un na Kha Siangtho ompihna hong tangsak kim ta in. Nangmah a lianpen a nungta Topa nangmah na hihna, Pasian nangmah na hihna hong theitelsak ta in. Amen. A sisan manpha tawh hong tankhiat mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a Tapa khat neihsun nangawn haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim lam hong lak den Kha Siangtho ompihna thuphate in tuni-a hih muna hong pai tanu tapate tung ahi zongin, inn lam panin ah online pana hong en i pawlpi innkuan bangkua mimal kimte khempeuh tungah hi ta leh, leitung bup pana online a hong mu Khrist sungah i sanggamte khempeuh tungah tu le tawntungin hong omin hong kip den ta hen. Amen. Amen. Amen.